faafalahua atu i le aufaipese mo le tou avanoa i lenei afiafi faamolemole. Have the crowds round you gathered in the midst of the storm? Is your ship tossed and battered? Are you weary and worn? Don't lose hope, someone's praying for you this very day. And peace be still is already on the way. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you. When it seems that you've prayed till your strength is all gone and your tears fall like raindrops all the day long, He cares and He knows just how much you can bear. He'll speak your name to someone in prayer. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, break in two. Remember someone is praying for you. Lo matou Tama e o le lagi, a o i luma o lau afio lenei faapotopotoga le Au Paia, ua matou mai lenei po pei ona masani ai o po Aso Lulu taitasi. Matou te momoli talosaga ma talanoa atu i lau afio. O le po e tatalo ai le tasi uso i le tasi uso. Faafitauli o le soifuaga ma le savaliga o le olaga. Faafetai Tama ua e aumaia o le auala e mafai ai ona faamalosia i matou, o matou tulivae e ala ia matou talosaga. Faapei o upu o lenei pese, ua pai mai ma pai atu i aai o finagalo, a o matou faatalitali i na aso te toe afio mai ai. Lenei te afiafi ua tulai lau mea faigaluega. O le i lau afio, natia le tagata vaivai lava ma le faatauvaa. Faapea ona e fesoasoani i le aveina o lou finagalo. Lauga oe ae matou faalogo. Fetalai mai faaaogaina le gutu o lau auauna. E momoli lau upu le gagana faigofie. E tapena ai pea i matou aemaise o lau fanau o e na manumalo. I le na ono vaiaso na matou tauina ai taua faaleagaga. Faatasi mai ma e faauuina le faafofoga a lou nuu i lou suafa Iesu. Amen. Faatalofa atu tatou Matagaluega i lenei itula afiafi, talofa Queensland. Talitonu ua alu lena ono vaiaso o tatou taupati mai, ona o tauina o taua faaleagaga faapea ona tatou galulue ai. Mai le 3 vaiaso muamua i le aufaigaluega aoao, seia oo i le 3 vaiaso tatou toe omai ai i lana auauna o le sa tulai ma tatou molimauina ai le aao o le Atua. Nisi o i latou o e sa latou manumalo e ala i le taua faaleagaga faapea ona tatou tauina i lena masina faapea ona tatou i ai. Lenei afiafi, ou te le iloa pe toafia nisi o i latou na manumalo o faatasi mai i lenei afiafi. A o le feau o lenei afiafi, e faapitoa lava mo i latou o e sa latou manumalo i taua faaleagaga. Faatalofa atu lea ma faafeiloai atu ia te outou, aemaise foi nisi o fai ona asiasi mai lenei itupo, ia viia pea lona suafa manumalo. Fai mai le autu o le tatou feau lenei afiafi, tau ia e manumalo. Tau ia e manumalo. So o se tausilioga, pe taua faaleagaga, pe taua i tauatino, taua mafaufauga, o tausilioga i taaloga, o le a lava le sini o le autu, o lo o faapena ona faia ai o se tausilioga, e tasi lava le mea e tulai so o se tagata e alu i se tausilioga, e alu ina ia manumalo. Amen. A o tauina taua le va o le nuu o le Atua, ina ua faatoilaloina e Tavita ia le toa tautaua o Filisitia. Na fiafia Saulo, ua oti lona fili, a o ia o le tupu o Isaraelu. Ae ina ua faatoilaloina Koliata e Tavita, na ia ofoina atu o lona afafine ia Tavita ona o le fiafia, ua fia tausaga o fefe le tagata lea. Peitai ane, ina ua faalogo Saulo i le leo o le talili o le fagufagu o le pati ma le feei ma le pepese o tagata, na faalogo atu i leo o lo o lagifetaliai ai tamafine a Eperu po o sa Isaraelu. Faalogo atu Saulo ina ua latalata mai o le pese fetaliai, Fai mai ua fasia e Saulo le 1000, a o Tavita le 20,000. O i ina na liua ai le fiafia i le ita ma le mata, taumafai e lamalama ai Tavita, e le fiafia le upu o ia o le tupu, a ua avatu le 1000, ae 10,000 i le tamaitiiti sa leoleo lafu mamoe. Aisea? O le pese na fetaliai ai fanauga a Isaraelu, o le pese o le fiafia, o le pese o le olioli, ona o le manumalo ua manumalo ai. Amene. Lena 6 vaiaso, 66 i latou e na manumalo. Amen. 66. 35 agaga fou na latou filifili ma manumalo i lena 6 vaiaso na tatou omai ai. Ia o le isi fuainumera, ia o i latou na o e sa toe faafouina. Ona viia lea o le Atua, le taua faaleagaga. Fai mai lea o le faamatalaga, a o e tau, tau ia i manumalo. Aisea? Mai lea o le tatou mau autu i le taeao lenei afiafi, e a pe a tatou faitauina? Ia A ua tatou manumalo a'ia'i nei mea uma lava, ona o Ia ua alofa mai ia te i tatou Kuiniselani i lenei afiafi. E le i manumalo le taua o sou malosi, e le i manumalo le taua o sou poto, e le i manumalo le taua o so tatou iloa. Na manumalo le taua ona o Iesu Keriso, le ao o lana Ekalesia. O ia ua mafua ai ona manumalo, ae fai mai le aposetolo o Paulo, e le o se faatoa manumalo, o le manumalo a'ia'i. Amene. O uiga o le manumalo, matua manumalo lava. Amene. A o le fesili, na faapei lau taua na e tauina le la 6 vaiaso? Amene. A e fa lava ituaiga manumalo, so o se tausinioga e tofa le manumalo ma lona pine e tauva i ai. Amene. A o le tusi o Faaaliga lona mataupu e 2 ma le mataupu e 3, o le a ou le alu mamao lava. O i ina o lo o i ai le tusi a Iesu Keriso i Ekalesia e 7. O le a ou le aumaia uma Ekalesia e 7, a la oto mai na o Ekalesia e 4. E aumai ai se feau e le gata mo tatou o e ua leva ona tau, a o tatou uso foi e fou mai, ua ulufale mai le toe itula e tasi o le taua o lo o tauina nei, ina ia avea lenei taua o se toe fagu o se toe faamalosi. Mai lea o le vaega muamua, o le manumalo e ai o ia i le laau o le ola. E a pe a mai se amene. O le manumalo e ai o ia i le laau o le ola. Mai e tusi foi le Ekalesia i Efeso. O mea nei ua fai mai ai le ui fetu e 5 i lona 5 taumatau o lau fetalai o Iesu. O le savali i totonu o le tuugalamepa auro e 7. Ua o iloa au galuega, o lou tiga, o lou onosai, ina ua e le lavatia i e ua leaga. O Efeso fai mai o le uiga o le upu Efeso o le manaomia. Sa manaomia Efeso le taimi na tulai mai o le Ekalesia, sa sili ona matagofie, o le Ekalesia mamā, o le Ekalesia sa galulue faatasi tagata uma. Amene. A. Fai mai lea o le Ekalesia lea fai mai sa feafioai ai Iesu i totonu o lona manumanu. Pei ona silafia, mai o lo o fealuai o ia i totonu o le mea o i ai tuugalamepa e 7. Fai mai lea o Iesu, ua ou iloa au galuega ma lou tiga, o lou onosai ina ua e le lavatia i e ua leaga. O le fesili i le afiafi nei, a o tauina le taua faaleagaga lena 6 vaiaso, sa faapei lou tagata tau? Amene. Pe la e lava e tau isi, ia ae matamata lava lau TV i le fale. Pe tau lava isi, ia o la e te alu lava e ta au laau e sue ai le manaomia i totonu o lou aiga. Amene. A o le toe fafagu ua toe aumai. So o se taimi e tauina ai le taua, e manaomia Iesu ia tatou tiga faatasi, tau faatasi, onosai faatasi. Ua e tofotofo foi e ua fai mai o aposetolo i latou, ae leai lava ua iloa foi o tagata pepelo i latou, ua latou le lavatia, ua ia te oe foi le onosai, ua e tautiga ona o lou igoa, e te le i faavaivai lava. O le mea lea na sili ai ona taua le Ekalesia i Efeso, i le silasila a Iesu, o le Ekalesia sa finau. Tofotofo. Iloa ai e ia e pepelo i totonu o le aufaigaluega. O aposetolo pepelo i latou. Fai mai na tofotofo ai latou. Ae fai mai le ai na e onosai, na e tautiga ona o lou igoa, e te le i faavaivai ai lava. Ekalesia, le Matagaluega a Kuiniselani, ua tatou i ai i toe itula mulimuli o le valaau a le itula 11. A o le fesili i le afiafi nei, o faapei lo tatou valaauina i le taimi ua tatou i ai? A o le feau foi mo oe le uso, ua e ulufale i le valaau a le itula 11. Lou ulufale mai totonu, manao e tau ia te oe. O le manaoga foi lena o Iesu ia te oe. Fai mai lea o Iesu, ua ou iloa se mea ia te oe, ona ua e tuua o lou uluai alofa. O lenei, ia e manatua le mea na e pau mai ai mai ia Salamo. Afai e leai, ona ou vave alu atu lea ia te oe, e aveesea lau tuugalamepa i le mea e tuu ai pe afai e te le Salamo. Mo tatou e sauia le vai o le papatisoga i lena vaiaso, lena ono vaiaso, o lo o i ai le taimi o le uluai alofa. E te feiloai atu i lea, i te feiloai ai lea tagata e te le masani ai, i lana fusi mai, i lana sogi atu. O le uluai alofa, le uluai alofa lena e totoina foi ia te oe i le taimi na lua feagaiga ai ma le Atua i totonu o le vai o le papatisoga, a o sii ae a ao o le sa ia papatisoina oe, o lo o tuuina atu i le Atua, o le taimi e te lagona ai, o lou olaga atoa, o lou loto atoa, o lou tino atoa e ofoina atu i le Alii, le uluai alofa. Fai mai le tala a le tusi, e i ai le taimi e mavae ai le uluai alofa lena. Manao e tau atu ia te oe ua oe, e le o le lagi lea ua e i ai. Don't be surprised. Ae te sau i totonu le uluai alofa sa e fesauni atu ai lea ma lea i totonu o le Matagaluega. Ae toe taia lau faalogo, tagata ia e tasi. E ese lagona la e sau ai ma leo la e te faalogo ai. Tutusa ma leo o le mea la sa e sau ai. A o le feau mo oe i le afiafi nei, aua. Amen. Aua. Aua e te faatagaina mea na. Ina ne i mavae le uluai alofa, fai mai Iesu, afai e te le salamo moni, ma le mavae le uluai alofa ia te oe, fai mai lea o Iesu, ou te toe aveeseina le tuugalamepa i le mea e tuu ai, pe afai e te le salamo. Amen. Amene. Fesili i le afiafi nei, tatou e ua leva ona i totonu o le Ekalesia, fia tausaga o tatou loloto, faamata e le i aveeseina lau tuugalamepa e le Atua i le afiafi nei. Faamata o mumu pea lena lamepa. Afai ua amata ona pe, fai mai le tala a Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, Timoteo e, ou te faamanatu ia te oe, mea na aoaoina ai oe e Loi le tina o lou tina, ma Eunike lou tina, ia toe faamumu le lamepa. Mafuaaga na ua ala ai ona Pei manatu mama tatou taimi e ave ai le taua o le laveaiina o agaga. Amene. Manatu mama. Afai ua tatou iloa ua tatou i ai le itula mulimuli, o le toe itula ua lata le afio mai o Iesu, se a e te le faataga ai le itula la e te saili ai se uso, se tuafafine, se tamā, se tinā, lou aiga e mafai ona aumai. Aua o le feau numera 1 lena, na ala ai ona tuua e lo tatou Alii i le lagi. Amen. Na ala ai ona ia tuua le mamalu i lona nofoalii ae afio mai le lalolagi, ia laveai se agaga. Amen. Mai lea le faamatalaga, o le manumalo, o ai le tagata le manumalo? Tagata o la e onosai. Amen. Le tagata o la e loi luga pea le lamepa i le mea e tuu ai le tuuga lamepa. Le tagata o lo o ui pea i tiga, e mafatia faatasi, e auauna faatasi, e galulue faatasi, e tatalo faatasi, e tau faatasi. Fai mai loa Iesu, o le manumalo, ou te avatua ia te ia e ai le laau o le ola i totonu o le parataiso o le Atua. E a pe a mai se amene? O ai se tasi e le fia ai le laau o le ola? Amen. Te lofu pule ai ua leva ona sauni e fia tago atu le fua o le laau lea. Amen. Aemaise si ou tama ia Alioaiga. Nei tama e mamao le mea e taupati mai ai. Muamua mai i. Amen. Aisea? E lagona le valaauina i le taimi ua i ai. Po o le a le tulaga o le soifua, le faatutugata e tu i luga e faamalosi. A o oe o lo o maua lou malosi, e ama ia te oe le taua o lou valaauina. Taua o lou tauina. Amen. Feau o le afiafi nei, o le feau o le toe faamalosi. E le gata mo tatou e ua leva ona i totonu o le Ekalesia, o lo o pepese ua lata le toe afio mai o Iesu, a o i latou e fou mai totonu o le Ekalesia, ina ia e mafaufau i ai, o lou susu mai totonu o le Ekalesia, e le o le lagi, a o lea ua e join i totonu o le Ekalesia i le itula e 11, e tapena ai lou aiga le aso e afio mai lo tatou Matai. Amen. Manumalo lona lua, vaega e lua. O le manumalo e faaofuina o ia i ofu sisina. Amen. Manumalo, ofu i ofu sisina. Se i tatou faitau mai le tatou maualuluga. Ia. Mea nei ua fai mai ai lea ua i ai agaga e toafitu, ma fitu e fitu, ia e mataala, ma ia e faatumauina mea ua totoe o le a mate, auā ou te le iloa au galuega ona atoatoa i luma o le Atua. O le tusi a le Ekalesia a le Atua i Salataisa. O Salataisa, ma o le uiga o le igoa o Salataisa, o mea ua totoe. Mai o le tusi a le Ekalesia i Salataisa, mai o mea nei ua fai mai ai lea ua i ai agaga e toafitu o le Atua, ma fetu e fitu, ia e mataala. Tell me something. A tatou taulotoina le Tusi Paia, e leai se mau o le Tusi Paia e te le silafiaina. Faamatalaina foi e leai se mea e gole i lau faamatalaina. Ae tasi le mea lea e tupu i i, ua silafia mai le lagi, e i ai le tagata e le mataala le i ai. Amen. A. Fai mai lea, Salataisa ia e mataala, ma ia e faatumauina mea ua totoe o le a mate. Le ata o le vaivai o le a mate na maua atu le ola na i ai, a o oe ua valaauina le taimi faapitoa, le toe itula faapitoa o lau vaega fai mai te mataala e faatumau le tagata. Aua ou te le iloa au galuega ona atoatoa i luma o le Atua. Na o le Atua na silafia au galuega. Amen. Oe foi le uso, le tuafafine, le tama, le tinā, oe sa osi feagaiga ma le Atua i le na ono vaiaso, le talavou tama, le talavou alii. E le iloa e le aufaigaluega ou te le iloa. Po o le a le ituaiga galue e te galue ai i totonu o lana ekalesia i le taua mulimuli. Ae pau lava le manaoga o le lagi, mataala. Mataala. Aisea? Mai le upu a Peteru, auā ua o lo o fealuai nei le tiapolo e pei o se leona tagi, e aina ma faataunā, pe afai e te le faautauta ma e mataala. Amen. Mai o lea foi, ia e manatu ai ma ia ua e maua ma ua e faalogo ai, ma ia e taofiina ai, ma ia e salamo. Afai foi e te le mataala, na le Iesu, ou te alu atu ia te oe e pei o se gaoi, e te le iloa foi le ituaso, ou te alu atu ai ia te oe. Kuiniselani, o Iesu e ona upu e le o se upu a le failauga. A o tatou tau i le taimi mulimuli, aua te vaai sisifo ma sasae, aua toe tepa i tua, aua te vaai i le isi, vaai sao i le Atua, ma e galue mo le Atua, ma ia e matua faautauta ma mataala. Aisea? Afai e te le mataala, Iesu na fetalai, ou te alu atu ia te oe pei o le gaoi i le po. E a mo le tagata gaoi? E le sau tagata fai mai ia te au, Seti, faatali mai ou te alu atu i gaoi lou fale. Amen. E te te i lava le tu atu, ua leai lau TV, leai au mea aoga. O le ata o le tagata le mataala. Mea na le tino. Ae i ai foi tatou e le mataala i itu faaleagaga. Amen. Le mataala, e talanoa ai faifua, pai ma lafai. Amen. Tusi fua lou lima ia Tui ma Seve. E le o le mea na na valaauina ai oe. E le o le mea na na valaauina ai tatou, o le mea na valaauina ai tatou, uumau le lamepa ma mataala. Le lamepa o le upu a le Atua lana talalelei. Amen. Fai mai lea, o le manumalo, o ai le tagata manumalo? O le tagata mataala. A pe a mai se amene Kuiniselani? Amene. Mai le tusi a Paulo i le Ekalesia i Roma, ua oo i le itupo e ala ai e na momoe. Ia tatou faatea ese galuega a le pogisa. Aisea? Ua lata mai le ao, ua lata le afio mai o Iesu. Faatea mea a le pogisa. Mea na le tiapolo e taofi ai oe. Mea na e mafai ai ona lokaina lou faamoemoe ma le maua ai e taua le pale o le manumalo. Mai o le manumalo e faaofuina o ia i ofusina. Ou te le soloi, ou te le soloi esea foi lona igoa i le tusi o le ola. Ae ou te tau atu lona igoa i luma o lou tamā ma luma o ana agelu oka se matagofie. Amene. A. Pe afai o oe o le tagata mataala, tatou e fou mai totonu o le Ekalesia. O le manaoga foi na o le Atua mo oe, lou tamā, lou tinā, lou uso, lou tuafafine, le autalavou tama ma teine. Mataala. Mataala. Ua e ulufale mai totonu, e le o le iuga lea, o le amataga ia o puapuaga i lau savaliga. Amen. o le a matua sau le tiapolo i lona malosi e gata mai ai, e faatoilalo lau faiga filifiliga, e faamuta lua osiga feagaiga, a o le manaoga o le Atua, ia e manumalo. Afai e te manumalo, fai mai le upu a le Atua, ou te faaofu oe i ofusina. E le gata ou te faaofuina oe i ofusina, ae fai mai e le soloiesea lou suafa po o lou igoa i le tusi o le ola. E le gata e le soloiesea lou igoa i le tusi o le ola, ae fai mai e tautau atu lou igoa i luma o lou tama, ao ma le po. Amen. 3. O le manumalo, ou te faia lea ma poutu o le malumalu. Pea mai se ame. Ua e tausia le upu o lou onosai o le Ekalesia Filatelefaia. Le Ekalesia Filatelefaia fai mai o le uiga o le fealofaniga o uso. Ia e tusi foi le Ekalesia Filatelefaia, ua e tausia le upu o lou onosai. O lea foi ou te tausi e ia te oe i le ituaso e tofotofoina ai. A oo mai le lalolagi uma, e tofotofo ai e o nonofo i le lalolagi faauta, ou te vave alu atu. Amen. Kuiniselani, faapei i lou onosai. Faapei i lou onosai. Ma Iesu, lana tusi o faaaliga, ua tausia le upu o lou onosai. O lea foi, ou te tausi ai ia te oe i le ituaso e tofotofoina ai. A e maua le onosai o Iesu Keriso pei ona onosai ai i luga o Kalevalio, ma e tumau ai, ua polomisi lo tatou Alii Faaola, fai mai e faapena foi ona ia taofi oe i le taimi e tofotofoina ai. Amen. E ala ona tatou paʻū i nisi taimi, ua leai se tatou onosai. Amen. E ala ona tatou faaletonu, ua leai se onosai. Faigofie ona sau a Satani e u lau taliga, e liliu atu loa, fai ma le misa. Amen. A. Tagata o le itula e 11, o tagata o le lagi. Amene Kuiniselani. O tagata o le itula e 11, e le teitei valaau oe i le itula ua tatou i ai. Na valaauina faapitoa oe, o lou aiga, o lau fanau, o lau ekalesia, o lou nuu. E fai ma molimau, tasi lava le mea manaomia, onosai. Fai mai lea, ia e taofi mau le mea ua ia te oe, ne i avea e se tasi lou pale. Afai o le pale lea, fai mai lea o le faamatalaga a Iesu, taofi mau. Taofi mau le mea ua ia te oe. Lona uiga, aua e te taofia limatasia. Tua tuu i ai ou ao e lua, taofi mau. Aisea e taua le taofi mau? Ina ne i avea e se tasi. Fesili i le afiafi nei, faamata o mau lava lou pale ia te oe pe ua leva ona mamulu? Tali oe, tali au. A o le fesili i le afiafi nei, faamata o na lava i ai le pale, po ua leva ona leai se pale? Ae afai foi ua taupaū le pale, o le manaoga o le Atua i le afiafi nei, taofi mau. Taofi mau. Aua afai e te le faatamala i le taofiina o le pale lena, talofa, ua maumau le taimi. Ua oe, o e na uia le vai o le papatisoga. Ua lua osi feagaiga ma lou Atua i le valaau o le itula 11. O le manaoga o le Atua ma oe, taofi mau. Taofi mau. Aua o le a luluina lou faamoemoe. Ou te iloa e i ai nisi ua le toe aliali mai. Amene. Tele o tatou misiona po o le a le tele o tagata baptiso. 2 lava vaiaso, 3 vaiaso, po o le vaiaso lava lena e baptiso ai, ae o le Sapati ua le omai. Le alu atuga lena. Amene. Ae totoe mai lava muiaa o i latou o e ua mau lo latou osiga feagaiga ma le Atua. Amene. Mo oe na. Praise the Lord. E le o oe. Ae ona o lau filifiliga ma lou soifua ua tuuina atu, ua afua ai. Mai le tala a se tasi o uso na papatisoina. Avatu lau taxi e tau atu fuafuaga mo le tatou campaign. Tali mai, fai atu lava la le plate a le aiga ia. Fai ou te popole ua sese atu leaga o na o latou lava ia i totonu o masani ai. Mai aua le popole, e masani foi lima ia i le fai o plate a o matou tausi Aso Sa. A pea mai se amene. Le tagata ua mautu le faamoemoe, le tagata ua masani le tautua, ua masani le auaunaga, po o fea le mea sa auauna ai ona o le iloa le valaau a le Atua, ua ia iloa le valaau a le Atua, ua sau i totonu o le itula 11, fai mai lana tala, masani foi lima nei e tautua i le Atua ma lana Ekalesia. Amene. Se tasi o tinā o lo o matou i totonu le matou falelua. Tō lou pulou i lenei tinā. Ese le auala a le Atua na valaauina ai, na ulufale mai ai i totonu, ae ese lana auaunaga i le Atua ma lana tausiga i le aufaigaluega, le tautua i totonu o le Ekalesia. E le lagona se leo, ae na te faia mea e matua fai ma le matagofie, e le faapaole. Amene. Ae a oe ua leva ona lotu? Masani lava le isi o tatou na o le sau lava e fue i, a o le faimeleaga ia. Amene. Faimeleaga ia. E sau ma le tamai ipu, ae alu ma le ipu faapea. O le itula e 11, sau ma le ipu faapea, ae alu ma le mea faapea. Amene. Mataala. Leaga afai e vaai le tagata fou i le ituaiga auaunaga lena, ua e faia se faataitaiga i le tagata la e masani lana auaunaga. Masani le tautua. Masani le galue. Fai mai lea a Iesu, o le manumalo, ou te faia lea ma poutu i le malumalu o lou Atua. E le toe ulufafo lava ia, ou te tusi foi i ai le suafa o lou Atua, ma le igoa o le aai o lou Atua, o le Ierusalema fou lea, e alu ifo mai le lagi mai lou Atua, atoa foi ma lou igoa fou. Amene. O ai se tasi a le fia avea ma poutu i totonu o le malumalu o le Atua? Amene. O folafolaga ia. E le o se folafolaga a se aposetolo, e le o se folafolaga a se perofeta, o Iesu e ona upu. Kuiniselani, mataala, tumau, fai mea lelei, e avea oe ma poutu i totonu o le malumalu o le Atua, pe a e manumalo. Amen. Manumalo mulimuli. Fai mai o le manumalo, ma te nonofo faatasi ma au i lou nofo alii. Tusi a le Iesu i le Ekalesia i Laotikaia. O le Ekalesia mulimuli. Le uiga o le igoa o Laotikaia o le faamasinoga. Ma o le tusi i le Ekalesia i Laotikaia, o mea nei ua fai mai ai le Amene. O le molimau moni ma le faamaoni. O le amataga o mea na faia e le Atua. Fai mai ia, ua ou iloa au galuega, e te le maalili, e te le vevela foi. Ou te loto ina ia e maalili pe vevela. E lua lava mea e manao ai Iesu i le taeao i le afiafi nei, Queensland. A maalili, matua maalili. A vevela, matua vevela. Ma Iesu, ou te loto ia e maalili pe vevela. Aisea? Ua ou iloa au galuega, ua e le maalili, ua e le vevela foi. Ae ou te loto, a ua e maalili, matua maalili. A e vevela foi, matua vevela. Aisea? O lenei ua e faaleogalua. E te le maalili, e te le vevela foi. O le mea lea ou te luai atu ai ia te oe i fafo i lou utu. Ua e fai mai, ou te samauoa, ua faatamaoaigaina au. Ou te le mativa i se mea e tasi, a ua le iloa e oe, o oe o le malaia, mativa, tauaso. Amen. Ailoga e i ai se isi o tatou o lavea i i. Ae afai o lea e te lavea ai, ia pe lavea ai foi le failauga, o le feau mo le failauga. O le feau mo tatou uma. Aua le ola afaafa. Aua le ola faaleogalua. Amene. A. Mai afa e te ola faaafaafa. Fai mai lea o Iesu, ou te luai ia te oe i fafo. Tatou te iloa lelei lava e tago e tofo se mea foi lea i lou fofoga. Ae tofo atu te faalogo atu pei e ese le manogi. Ia, e folo pe a? Luai. E luai. Tau mai ai e le fiafia le Atua i lena mea. E i ai tagata fai mai, te mauoa, aua o le tagata ua tamaoaigaina. Fai mai Iesu, talofa e, ua le iloa e oe, o lou manatu, o lena e tele au mea faatamaoaigaina oe, a o le silasila a le lagi, o oe o le malaia, o oe o le mativa, o oe o le tauaso. Fai mai lea a Iesu, o oe foi ua le lavalava. Amen. Ou te fai atu ia te oe, ia e faatau atu ia te au le auro ua faamamaina i le afi. O le a le auro? Le afioga a le Atua. Amen. O le auro ua faamamaina. Faatauina mai le auro ua faamamaina i le afi, ina ia e tamaoaiga ai, o i e te tamaoaiga ai. A e faitau ma e suesue, e tupu lou iloa ma e tamaoaiga ai, ma e iloa lelei ai le finagalo o le Atua, o so o se taimi e toe tauina ai, e te faamuamua le Atua. Te le toe faamuamuaina oa le lalolagi. Amen. Te le toe faamuamuaina manaomia o lou aiga. Ua e faamuamua le Atua o le aumaia le tamaoaiga. E le gata e faatau le auro ua faamaina le afi, ofu sisina ina ia e ofu ai, ina ia aua ne i iloa le ma o lou le lavalava. Fai mai le tagata mauoa o la e lelei ae le iloa i le silasila a le lagi ua leai ni laei. Fai mai faatau atu ia te au, ofu sisina e te ofu ai, ma le vaimata e nini ai ou mata, ina ia e toe pupula lelei ai. Amen. Leitio fai mai Iesu, muia outou outou vaai. Fai mai Iesu, e i ai latou e fai mata e le vaai, fai taliga e le faalogo. Aisea? Na o mata faaletino e lelei ai le vaai, taliga e faalogo i mea a le tino e lelei ai le faalogo. A se upu e mata faaleagaga e iloa ai le Atua ma lana amiotonu ma le faalogo e talia ai le upu a le Atua fai mai o la e tauaso, o la e logonoa. Tauaso, toe tutuli. Amen. Mai loa le manaoga, faatau. Faatau le vaimata. Mo oe, le Ekalesia pele a le Atua. Lou olooloia, lou gapatia. E le lelei sau moe i le atinaeina o la galuega i le itutino ma ona luiga. Manatu e toe faamanatu, aua ne i galo, vaimata o le Atua e lelei ai lau vaai. Ofu sisina e te laei ai ma faatau le auro ua faamamaina i le afi e sili na. Amen. Fai mai lea ia, o le manumalo, ou te avatua ia te ia ma te nonofo faatasi i lou nofoalii, e pei o au foi ona ou manumalo, ua ma nonofo faatasi ma lou Tama i lona nofoalii. A pe a mai se amen. Le tagata manumalo. Kuiniselani, afai te fia nofo faatasi ma Iesu i lona nofoalii, e manaomia lo ta finau i le manumalo. Amen. E manaomia. E le mafai ona avea le nofoalii o le Atua ma nofoalii ta te nonofo ai, pe afai la lava e ta te toe i lalo a ma ta faiaina i mai lei a le fili ma le alii o le lalolagi. Amen. O le taimi e tau ai ona osi feagaiga ma le Atua. Faamausali le lua mafutaga ma le Alii. Faatauasoina lau vaai i tagata. Faatutuli lau faalogo i upu ma tala. Ae focus lau vaai. Vaai ia Iesu. Tatalo ina ia aumai le manumalo, tatou te manumalo ai. Maia le tatou feau lenei afiafi. Muamua, o le manumalo e ai i le laau o le ola. A pea mai se amen. Lua, o le manumalo e faaofuina o ia i ofu sisina. Tolu, o le manumalo ou te faia lea ma poutu o le manumalo. I le ma le fa, o le manumalo ma te nonofo faatasi ma au i lou nofoalii. Fai mai lea o le tatou feau lenei afiafi. A ua tatou manumalo a'ia'i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te oe ma au i lenei afiafi. Le i le fesili, faapefea ona tatou manumalo? Ona o le satauro o lo tatou Alii o Iesu Keriso. A pea mai se amen. O lona satauro ua manumalo ai tatou pe afai tatou tuuina atu atoa lou soifua ma lo tatou ola auauna ai mo ia. Satauro lena. Faatautauina ai le Alii. O lona manumalo i luga o tiga. Na faatautauina ai i luga o le va o le lagi ma le lalolagi. Fai mai lana fetalaiga, ua faia lenei ma oe. Lea ua maua ai sou avanoa ma sou avanoa. Kuiniselani, e le mafai ea ona ta faapea le faafetai Iesu. O lona maliu, ua tatou manumalo ai. Fai mai Paulo, ua tatou manumalo ai ai i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia i tatou,